IZBC Indiana Zion Baptist Church ah Pathian biakinn ah aa pummi vialte pakhat cio nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kei zong Pathian nih damnak a ka pek i nihin ah nan sin i pumh khawhnak zong caanṭha ka ngeih cah tampi ka lawm. Pathian ka thangṭhat. Cun sahreng ling zong nih a ka sawm i upa dang zong lungtlin si ṭheo lai tiah ka ruah i nan cung zongah lawmhnak ka ngei. Indianapolis kan umnak hi kum 15 hrawng si cang i mah hi ka hin biakinn a um ti hmanh ka thei lo. Ka ran zo i inn sawsawh lo ko i a cungah vailamtah zong ka hmu lo i sinan nan catialmi ka hmuh tikah ziah hme si ṭung te ka rong lut i a chung ka zoh tikah biakinn ṭha ngaite a si. Nan cawk khawh i kaa lawm ngaite. Pathian nih thluachuah in pe hna seh law mortgage zong duhsah tein nan pek khawh ko lai. Pathian nih a umpimi hna nih thil an timhmi hi an tlolhselh bat lo. An tlolhselh bat lo. Teima tein biakinn caah ṭang cio ko u ti zong kha chim ka duh. Falam ah khin saupi rian ka ṭuan i Falam biakinn khi kan sak lio ah paisa kan rak ngei lo i paisa khon ah khin kum 11 kan rau. Le ka ti tawnmi hna cu mah cu ahcun biakinn saknak experience ka ngei tiah ka ruah. Tlauhmun khua ah Bible ka let i biakinn saknak lei zongah experience ka nei tiah ka ruah. ICBC biakinn kan sak hoi i ka nei chinchin tiah ka ruah. Biakinn sak ahcun consultant ka ṭuan kho cang rua lai tiin kaa ruat. Le biakinn saknak ah hin ka ti tawnmi hna cu thil pathum nan philh lo awk ah hau ka ti. Pakhat cu i daw u. Nan i dawt paoh ahcun nan ti khawh ko lai. Thlacam u. Thla nan cam paoh cu nan ti khawh ko lai. Biakinn ca an thawhmi pia khat zong hlohter hlah u. Nan hlohter lo paoh sin Pathian nih a kakter ko lai. Mah cu pathum. I do, thlacam u, pia khat zong hlohter hlah u. Mah cu a tlin ahcun biakinn sak kho lo ti a um lo, kan sak khawh ko lai tiah ka ti ṭheo hna. Nanmah zong an si ko lai. Pathian nih an umpi hna lai i biakinn sak ah hin thazaang der ding si lo ti kha Pathian nih in thluachuah hna seh ti zong ka chim duhmi si. Nihin ah hin nan sin i phungchim ka duhmi hi Baibal ca nih hin zeidah a kan cawnpiak ti hi a tlangpi in ka kawl ṭheo. Baibal ca nih a kan cawnpiak ti kan pastor le evangelist nih kan i cawnpiak ṭheomi hi a tlangpi in Baibal le timi si maw si lo dah? Asiloah hmunkhat ah zalak te a chimmi khi sang tuk in kan thlir i Baibal dihlak cawnpiak ah kan tuah a si maw ti hi ka ruat ṭheo. Cucaah Baibal nih a pumpuluk in a kan cawnpiakmi hi zeidah a si ti a si. Mah cu ahcun voi tampi ka chim ṭheomi cu Pathian dawtnak Genesis in Biathlam tiang Pathian dawtnak kong a um, khamhnak kong a um. Pathian nih a kan dawt i a kan khamh sihmanhsehlaw minung sualnak a um peng hoi. Le mah kha khan minung sualnak kong kha a um peng i hrial awk a ṭha lo i mah cu he cun aa chapmi zeidah um hoi ti ahcun Pathian biaceihnak ti um hoi. Le pastor le evangelist nih Pathian biaceihnak ti an chim ka thei set lo. Le kum 60 le kum khat hrawng Pathian rian ka ṭuan ve cang i keimah zong nih ka chim set bal rua lo Pathian biaceihnak timi hi. Sihmanhsehlaw Baibal ca tam lak te um. Baibal ca hi concordant timi a cafang zeizat a chuak timi Baibal ca chung um timi ka zoh tikah concordant chungah khin Pathian velngeihnak nakin Pathian biaceihnak ti a tam deuh. Le cucaah cun hei hrial awk ṭhat ṭung lo ti hi zoh kaa tim. Pathian biaceihnak zeidah a si? Baibal ca nih a chim pengmi hi chim loin kan um dara. Baibal nih a chimmi hi teh zeidah a si ti khi duhsah duhsah tein ka cawn, ka kawl, ka chim. Nihin ah cun mah cu chim ka duh. Kan Baibal ca chungah biaceihnak timi ah hin a fiang tuk in a chimnak, tling tuk zong na chimnak, lunglawmh awk zong a si ngai i ngaihchiat awk zong ṭihnunnak zong a si ngaimi pakhat a um tiah ka ruah. Mah cucu mahte 25 chungah a si. Mahte 25 chungah khan a hme 31 in 46 tiang a um. Mah cun a biatlangpi zei a si tiah cun miphun hna biaceihnak ti a si. A dihlak in ka rel lai lo, sihmanhsehlaw tlawmte van rel hmanh ning. Mi fapa cu siangpahrang in vancungmi vialte hna he a rat tikah a bawi ṭhutdan cungah cun a ṭhu lai i vawleicung mi vialte cu a hmaiah pumh an si lai. Cun tuukhal nih a tuu meheh le sinin tuu cu meheh sinin a ṭhen hna bantuk khan miphun vialte cu bu hnih ah a ṭhen hna lai. Tuu cu a orhlei ah a chiah hna lai i meheh cu a kehlei ah a chiah hna lai. A rel leh donghnak ah cun A hme 40 ah hihi kan chimh hna, ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta te siseh law, nan tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuah a si, tiah a ti te hna lai. A hme 45 nak ah Siangpahrang nih khan hihi kaan chimh hna, misifak hramh nan duh hna lo paoh ahcun nan ka hramh lo a si, tiah a leh hna lai. Cu hna cu zungzal hremhmun ah khan kalter an si lai i a dingmi cu zungzal nuamhnak ah khan an kal lai, ti a um. Cu caan hin i biatlangpi cu Jesuh biaceihtu ti si. Vawlei pumpuluk i biaceihtu hi Jesuh a si lai. Mirang holh in cun Jesus the Judge ti ding si. Le biaceihnak kong hi minung nih a theih zong kan duh set lo. Tuchan minung hrim nih cun biaceih ti cu kan duh lo. Te ah tuci hmai i va chuah cu kan duh lomi bak si. Kan duh lonak hi a sullam cu mualpho kan cang lai tinak si. Ningzak in an kan tuah lai ti kan duh lo. Ka sualnak vialte an ka phuan lai ti kan duh lo. Misual na si tiah thong an ka thlak lai ti kan duh lo. Muslim ram hna ahcun misual timi cu an vuak, an vuak, an vuak hna i fungfek in a thah hna an thah colh ko hna. Mah cu bantuk biaceih cu kan duh lo minung nih. Le mah khati bantuk biaceih kha Baibal cahlun chung zong a tampi a um. Hrial awk a ṭhat fawn lo caah minung nih ton lengmang ton lengmang. Adam le Eve khan zoh law A laifang i dum laifang i thingkung cu a theitlai nan ei lai lo a ti Pathian nih a timi an kham nain an ei tikah anmah tein kan sual ti an theih caah an i thup. Pathian nih a hmuh ṭhiamṭhiam hna. Zei a ti? Dum a tuahnak cun a dawi hna ti um. Pathian nih a dawi hna kha anmah tein an rak i dawi cia ngaingai ti ahcun an i dawi ciami kha Pathian nih a fehter kan dawi hna nan lut kho lo. An luh kho lonak dingah mei meihliau a chiah i vainampi tiang aa vel lengmangmi vainam a chiah ti si kha. Biaceihtu cu Pathian. Minung sual i an sualnak a luar tuk hringhran caah buanchukcho a tlung i vawlei hi tiin rawk seh ti bia chattu cu Pathian. Vawlei ah minung vialte tiin a thattu cu Pathian a si. Noah le chungkhar lawng an ruat. Minung nih van tawng in inn kan sak lai in ti an sak i Pathian umnak hmun minung ṭhawnnak le sak khawhnak kan phanh an i timh caah Pathian a lungtlin lo i an holh vialte a ṭhen dih i an i ṭhenṭhek dih. Bia ceihtu cu Pathian. Israel mi hna sal i an tan an lohnak cu Israel mi kan timi kha phun 12 an si phun hra chaklei Israel Israel government an ti thlanglei Judah government timi kha chaklei Israel phun 12 kha Assyria nih a tlaih hna i sal ah a luat hna i a zuah hna i mi vaivuan ah an cang i Israel phun ti hmanh um ti loin Judah phun lawng an tang i Israel miphun Assyria sin i sal ah a cangmi le a vaivuanmi a tlaumi hna biaceihtu kha Pathian. Siasal milem nan biak caah nan nung lai lo, kan ṭhek dih hna lai ti biaceihtu cu Pathian a si. Judah mi zong Babylon i thong a thlami kum 70 an thlaknak cu biachattu cu Pathian ṭhiamṭhiam a si. Kir hna seh ti Cyrus siangpahrang kir hna seh ti order petu dingah khua a khangtu zong Pathian ṭhiamṭhiam. Israel tuanbia ah hin Pathian khuakhan lo zeihmanh cang lo. Ka fapa ka ron thlah lai rak timi khua khangtu zong Isaiah chan in ngaknu nih fa pawi lai i ti a khua khangtu biachimtu zong Pathian ṭhiamṭhiam. Bethlehem ah chuak seh a fapa zong ti zong khuakhangtu zong Pathian. Bible cahlun a dihlak tein kan zoh tikah biaceihnak Pathian biaceihnak hi Pathian velngeihnak nakin a tam deuh. El awk ṭha rua lo tiah ka ruah. Le Bible cathar kan phan, Bawi Jesuh chan kan phan. Bawi Jesuh chan kan phak tikah Pathian biaceihnak cu a um ti lai lo i Pathian dawtnak le ngaihthiamnak lawng te na si rua lai tiah kan ruahmi a rak si hoi lo. A si lonak cu zoh law Johan Bawi Jesuh Khrih hlan ah thawngṭha bia chimtu cu Johan. Johan nih zei ti? Sadusi le Farasi a sin i tipil ding i an ron tikah rul hna a ti. A rung phan laimi Pathian thinhunnak biaceihnak khin nan luat kho lai tiah aho nih dah an chimh hna? Mah cucu Sadusi le Farasi nih Johan biahalnak kha an leh awk a um lo nain Johan a chim duhmi cu Pathian thinhunnak a phan lai hi nan luat ṭung lai lo. Tipil innak duh ah nan rat tikah hin kan luat lai tiah maw nan ruah? Nan ziaza nan ṭhinh ṭung lo i nan theitlai a ning ṭhiamṭhiam nan theitlai si ahcun nan luat ṭung lai lo a ti duhnak si Johan nih. Bawi Jesuh Khrih zong nih a chim lengmangmi cu Pathian thinhunnak a ra ko lai hih a ti lengmang. Bawi Jesuh Khrih zong nih mah cu a ti lengmang tikah hin a hrilhfiah awk zong fianter awk zong a fawi lo har ngaite. Bawi Jesuh Khrih a nun chungah a ralchanhtu le amah bia a eltu le amah a ṭaihkhantu bik cu Pathian bu hruaitu hna an si. Pathian bu Judah Pathian a ṭanhtu hringhranmi hna hruaitu hna i an, an, an pastor ti ko si an upa le an pastor vialte hna nih an dihlak nawn tein Jesuh Khrih kha an tlaihkhan peng. Bawi Jesuh nih zeiti zeitindah Pathian thinhunnak nan luat khawh lai ti peng. Biaceihtu Pathian a si peng caah cun Johan chungah Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi zeiti si tiah cun Pathian biaceihnak hi a fapa chungah a khinh dih ti ra hoi. Pathian nih bia a ceih laimi hi vawleicung bia a ceih laimi hi amah nih direct in ceih loin a fapa tavuan a pek. Biaceihnak vialte he fa kut chungah a phan. Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan tikah a chimmi zei a si? Van an siseh, vawlei siseh, nawlngeihnak vialte pek ka si cang. Nawlngeihnak timi khan zeidah aa tel? Uk khawhnak nawl a ngei. Biaceihtu si khawhnak nawl a ngei. Dantat khawhnak nawl a ngei. Mirang holh cun the power to rule, the power to judge, and the power to execute. Mah cu van le vawlei ah a ngeitu Jesuh a si. Van le vawlei ah biaceihtu a si lai. Van le vawlei ah uktu a si lai. Van le vawlei ah dantat khotu a si hoi lai. Bawi Suk dirhmun cu cu van le vawlei nawlngeihnak vialte ka nei ti. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih hi biaceihtu Jesus becomes the judge of the world. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan timi ka khamhtu ka tlanhtu kan au lengmang mi hmaan Bible ca nih a ti ngai. Jesuh cu ka khamhtu a si, a ka ngaithiamtu a si, a ka tlanhtu a si, an kan ti peng. Sihmanhsehlaw Bible nih a chim vemi cu Jesuh hi biaceihtu dawk a si ti a chim peng ve. Mah kha biaceihtu a simi kha nihin i kan relmi Mate 25 chung hin fiang bik in a chimmi a um. Zeicahdah biaceih a herh? Zeicahdah biaceih a herh? Biaceih a harnak cu pahnih pathum a um. Pakhat, Pathian ziaza a si biaceih cu. Pathian sertu kha Sertu kha biak loin sermi hna minung nih sertu kha biak loin sermi thil dang an biak ve tawn caah idolatry sermi thil dang an biak ve tawn caah bia hlah u law tiah kham lengmang nain an, an biak ṭheo caah Pathian nih dan a tat ṭheo hna. Zeicah biaceih a herh? Ti hlah u law a ti peng hna nain an ti ṭheo caah biaceih a herh. Zeicah dah biaceih a herh dih pahnihnak? Biaceih a herhnak cu minung nih a nun chungah Pathian duh lo ning in Pathian ral ah can peng kha Nikhatkhat cu an tuhmi theitlai an zun te ko lai tinak a biaceih. Tuhmi zun lo na um kho lo tinak si. Mirang holh cun the universe is a moral universe. Van le vawlei hi Na tuhmi na zun te ko lai tinak van le vawlei si. Duh paoh nun khawh si lo. Duh paoh chim khawhnak hmun si lo. Duh paoh in khuasaknak hmun a si lo. Kan khuasaknak a zohtu a um. Kan biachimnak a zohtu a um. Kan khualtlawnnak lam ah a kan zoh pengtu a um. Hitler nih Judah mi minung million paruk a thah tikah biaceihtu ni khatkhat a um lo si ahcun Hitler kha a miat tuk lai. Joseph Stalin nih Russian million 25 tluk a thah hna tikah Pathian hmai ah biaceihnak a ton lo si ahcun Stalin kha a miat tuk lai. Mao Zedong nih Tuluk ah million zeizat dah pastor tiang in a thah hna. Pathian nih bia a ceih lo si ahcun Mao Zedong aa miat tuk lai. Nun chung biaceih lawng si loin thih hnu biaceih tiang a tuah khotu Pathian a um. Mah kha Pathian biaceihnak kha Jesuh Khrih sinah hluai a si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih bia a chimmi zei ti? Van le vawlei ni khatkhat cu biaceihtu in a ra lai. Fapa kha siangpahrang in a ra lai. Amah kha siangpahrang ra lai. Biaceihtu ding a rat tikah a chimmi hi Bawi Jesuh nih zei ti? Pakhatnak. Siangpahrang in mi fapa cu ra lai. Vancungmi nih an zulh lai, sunglawi ngai in. Biaceihnak ṭhutdan par ah a ṭhu lai. Vawleicung mi vialte a hmai ah khawmh dih an si lai. Mah kha pali kha. Siangpahrang in a ra lai, vancungmi nih an zulh lai. Biaceihnak ṭhutdan par ah ṭhu lai i mi vialte khawmh dih an si lai. Le mah cu tikah cun bia chim dingmi cu a nuam lo ngaimi thil cu zei ti a nuam ngaimi kan ti lai cu nannih ka vorhlei kam i a ummi tuu bantuk a simi ka sinah ra u. Ka pa nih vawlei hramthawk te nan ca i a riamh ciami ka pa sinah nunnak va hrawm u, lunglawm tein va um u. Zeicah? Vawlei cung i misifak, miconfak, zeihmanh a si lomi te zong nan bawmh caah keimah nan ka bawmh a si. Va kal u, ra u, Pathian lunglawmhnak va hrawm u a ti lai. Mah cu hna nih cun ziah cu bantuk na si kan in hmuh bal ṭung lo. Thong na tlak kan in hmuh ṭung lo. Rawl lo na um kan in hmuh ṭung lo. Puan lo na um kan in hmuh ṭung lo. Na zawt kan in hmuh ṭung lo. Thong na tlak kan in hmuh bal ṭung lo. Amah Bawi Jesuh Khrih bia vawlei cung i minau tabik ahohmanh nih an hramh duh lomi hna nan hramh kha keimah nan ka hramh si. Ka pa sin va kal u. Lawmhnak bia. Sihmanhsehlaw aa nuam lo ngaimi cu zei ti nannih ka kehlei ummi kal ko u. Mah cu si Baibal ca chungah a rel a nuam lo bikmi pakhat ka timi cu kal u. Nan caah Pathian nih Satan le a vancungmi hna ca i a remhmi khan va tlau. Zungzal nunnak hrem hmun ah khan. Pathian Fapa Jesuh bia mah cucu. An ca a thi vanlam ca a thimi, an ca a thisen a thletmi, hla kan sakmi hna zeitluk in dah ṭhat. Thi in khatmi thisen a luang, Emmanuel thi a si. Zeitluk in dah dawh. Sihmanhsehlaw cui thisen a chuak pa nih cun kal u a ti lai ding hi a va har in theih nuam lo ngai ka ti theo. Mi cheu kha ra u, cheu cu kal u. A ruang thil ṭha an tuah caah ka pa lawmhnak vaa hrawm u. Hi hna cu thil chia an tuah ruangah si lo. Mi nan that, lai nan nawng, nupa sualnak nan tuah, thil nan fir a ti lo. Thil chia nan tuah ruangah kal u a ti lo. A timi zeiti nan tuah lo ruangah ti si. Mah khan si vei tampi cu kan thinlung a kan sawhnak cu nan tuah lo ruangah Bawi Jesuh Khrih biaceih hi a thisen in khamhmi kan si ko lo maw? Biaceihnak kan ing ti lai maw? Johan zong nih a ka zummi cu biaceihnak an luat cang a kan ti lo maw? A ti bak. A ka zummi cu biaceihnak an ing ti lai lo timi zumhnak dirhmun le thil ṭha simi nan tuah lo caah kal u timi dirhmun kha an i taih. Khrihfa zumhnak ah Christian doctrines in conflict ti awk si. Khrihfa kan zumhnak veve an i taih lo maw? Mah cu si Khrihfa hruaitu hna, pastor hna phungchim dingah theology catial dingah kan i harh bikmi pakhat cu mah cu si. Zeitindah a fapa ngeihchun a petu Pathian a fapa sinah biaceihnak a pek dih i a fapa nih a thisen a chuah i khamh ciami dawtnak nih a thlah kho lomi dawtnak a ngeitu Pathian Jesuh biaceihtu a si tikah ra u timi a um la kal u timi a um lai a ti hoi tikah zeitin dah kan nunning si lai zeitin dah kan dirhmun si lai khuazei ah dah kan um Mah cu a phi kawl kha Baibal sianginn kan kainak zongah kan cawn len zong a har ngaimi si. Kei hna cu college level kum riat kum kua Baibal ca ka cawng. Baibal ca ka theih dih rua ka ti zong rak ka theih dih bal lo. Tampi ka theih lomi rak um lai. Ka theih khawh lomi cu mah hihi pakhat si. Sihmanhsehlaw a phi cu hi si rua te ka ruahmi cu hi si. A phi si rua ti a ṭialtu pa hi England ah C.S. Lewis an ti i amah cu classical Greek ah a thiam taktakmi si England ah Oxford Cambridge ah a tluktu an um lo. Pathian a zum lo tiah a ṭang peng i Pathian duh lo in taza hawi. Pathian nih lung a thlen i a piang thar i Pathian zumtu tuk ah a cang i a A catialmi a thihnak kum 70 kum 70 si cang nain a catialmi nihin a kan rel peng. A timi cu hi si. Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah, a kan ngaihthiam, a fapa thisen a kan pek. Thlan in tho zungzal nunnak ah a kan hruai lai. Lawmhnak kan timi vialte zong Pathian chungah dah um lo cu lawmhnak timi khuazei hmanh um lo. There is no joy on earth apart from God. Pathian chungah dah lawmhnak kan ngeih ti lo cu a leng ah khuazei hmanh lawmhnak taktak um lo a ti tu si. Le a timi cu sihmanhsehlaw ti duhthimnak kan pek ve hoi. Duhthimnak kan pek ve hoi caah dum laifang i thingkung kha ei hlah ti kham len zong kan i thim ṭhiamṭhiam. Pathian nih duhthimnak kan pek caah ka ei ko lai kan ti ahcun mah khakha Eve nih ei ko. Adam zong nih ei ko Pathian nih a chut lo. Pathian nih a kham lo a bengh lo cu na ei lai lo kan ti lo mei tiah bengh lo. Ei ko duhthimnak a pek caah ei khawhnak ngei. Minung nih Pathian el peng, Pathian ralchanh peng i thil sual tawh tuah kho peng tu kan si. Mah cucu duhthimnak kan pekmi kha Pathian nih a kan chut lo. Pathian nih kan chut sehlaw duhthimnak kan pek lo si hnga. Cucaah Pathian nih amah a ralchanhtu, amah a zum lotu hi Pathian nih a kan lem peng. Pathian nih a kan lem peng. Amah C.S. Lewis ṭialmi cu Pathian nih kan thinlung chungah rian a ṭuan ning a phunphun rian a ṭuan. Ni le thlapa zong kan thinlung chungah amah duhtu si dingah kan thinlung zong a kan hninh, a kan chimh, a phunphun in. Biathli zong in a kan chimh kan thinlung chungah. Thlarau zong in a kan chimh kan thinlung chungah. Mi zong a hman, van le vawlei thilri zong a hman, kan ton kan tehmi zong a hman. A kan lem lengmang. Lem khawh ti lomi hna cu fak pin a kan auh. Ti hlah kan ti lo mei. Aw fak pi hna na kan ti. Kan duh lo ṭhiamṭhiam a si ahcun a ti. Kan chungkhar, kan dawtmi hna, kan sian lo bikmi hna zong an thi. Kan kir hlei lo. A donghnak ahcun Pathian nih aw le a ṭha, kaan lem lengmang, kaan hruai lengmang, kaan chimh lengmang, kaan sik lengmang na duh lo caah Satan sinah cun dam tein vong kal ai, bye bye a kan ti lai. Mah khai Pathian nih bye bye ti kha Bawi Jesuh nih va kal u timi he khan aa khat. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi khamhtu zong a si, biaceihtu zong a si ti hi kan nunnak ah i fiang seh a ṭha tiah ka ruah. England siangpahrang hna khi an chuahka tein siangpahrang fa an si caah an sianginn kainak zong aa dang. An hnipuan hruk ding zong phundang siseh ti an chimh hna. An holh hman dingmi zong an chimh hna. An ziaza an umtlan an tun an her. Hitin si dai Pathian fa si ding ahcun eh siangpahrang fapa fanu si ding cu hitin si awk si ti an chimh hna. Cucaah England siangpahrang hna khi nu zong pa zong an duhduh paoh in an nung lo. An lamkal zong phundang tein cawnpiak hna. An hnipuan hruk zong phundang tein cawnpiak. An ziaza an biachim an lumkal vialte zong midang nakin an cuang deuh. Siangpahrang fa an si ca an chuah kha an cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw pakhat hnih cu an vaivuan ve. Ho van vuai vuai van ti cu kan chim hna lai lo. A vaivuan tu an um ve ko. Mah kha kha an siangpahrang hna nih siangpahrang sinak dirhmun in na pial ai te vei tampi bia an hlinhmi hna. Pathian zumtu fale nau hna, Pathian dawtu fale nau hna, Pathian na dawtmi fale nau hna, zeicah Pathian fa kan si kan ti ṭung ahcun vanmi kan si, Pathian fa, siangpahrang fa kan si kan ti ṭung ahcun zeicah vaivuan in kan nun ṭheo? Kan Khrihfa nunnak ah lawki nun in zeicah kan nun rih? Siangpahrang fa kan si ahcun Pathian mual kan phoh rih, Jesuh mual kan phoh rih. Nihin ni ka chim duhmi cu Pathian fa kan si caah Jesuh sinah rianrang in leu siu. Biaceihtu pa sinah ka tlak lo, ka sinah ra ko tiah na sawmmi ka tlak lo nain na sinah ka ra ko hih tiah caan kan neih chungah a sinah i benh usih. Biaceihtu pa sinah leu siu, nawl usih, kan khuk bil in ṭah hnawh usih. Mah cu kan lam a si, Khrihfa kan lam cu. Jesuh hi kan biaceihtu kan bawi a si, kan khamhtu zong a si. Hi bia hi Pathian nih kan caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.